በእምነትና በምናምን የተደራጀው ሳይሆን በኦሮሞ ለማለት እንተዋወቃለን። ረፍ ሄዱና እዛ አማራ ላይ በቅበቅ በሉ። እኔ ላይ አይደለም። አየ ትምህርት ተማር ሄድ ነው አንብብ። እሱ ያወጣ ከዛ በኋላ ሃይማኖትን ካነበብክ በኋላ ሃይማኖትን ትረዳለህ። ዝም ብለህ እንደ ከብት ዝም ብለህ ቅርር እያልካትሄድ ታሪካችን እንኳ አንብበነዋል። ማነ ስትባል ማንነት በቃ ምንም የማታውቅ አሁን እንዲህ ነኝ ማለት ትንሽ ይከብዳል። እንዲህ ነኝ ምናምን ይኸውልህ፣ እኔ እዚህ ጋር ብናገር ነገ ከኔ ሌላ ባዳ ይሰድባል። ስለዚህ እንዴት ብለን ኦሮሞ መሆናችንን ራሱ እንዴት እንደተዋወቅን እናንተ እናውቃለን። ስለዚህ ዝም ብትል ይሻላል። ዝም ብልና ወደ ስልጣኔ ኑሮ ኦኬ፣ ለመሰልጠን ሞክር። ኮልኮሌ ሁላ ወዴት እየሄድን ያለን ደግሞ? ዛሬ ደግሞ ድሮስ እሺ በእንትን ነው በግድ ነው። ዛሬ ደግሞ በፈቃደኝነት አረብ ሆናችሁ እንዴት ነው የምንግባባው? እኛ ኦሮሞ ነን ብለን ነው ኦሮምኛውን እኮ ነው። ይህ ነገር ኦሮምኛ ነው ስላት ጓደኛ ወያጠ እንዲህ ንስት ረተ ዝም በይ ተፈርተው ከዛ ምን ይለናል? ሳይ እነዚህማ እኮ አልቃይዳዎች ናቸው፣ አልሸባቦች ናቸው፣ ሊሰለቅጧት ነው ኢትዮጵያን ይሉናል። ኢትዮጵያን ሊሰለቅጥ ነው ይለናል ሰሜኑ። ከዛ ጫና በኦሮሞ ላይ ጫና። ምክንያቱም ኦሮሞ ሙስሊም ነው እያሉ፣ እነዚህ ደግሞ ሙስሊም አይወዱ። ያ ብዛት ያለው ሙስሊም ስለሆነ ብቻ እኮ ነው ኦሮሞ እስከዛሬ ድረስ ማጆሪቲ ሙስሊም ነው እያሉ አስወርተው ስልጣን ላይ እንዳይወጣ የተደረገው። ህዋት ምንድን ነው ያለው? ኦነግ አልሸባብ ነው ሲል በዚህ አሁን በአልሸባብ በአልቃይዳ የኦሮሞ ልጅ ስንት እንደተጨፈጨፈ ልንነግራቸዋቸው። በዚህ በጅማ በኩል መስጊድ ውስጥ እየሰገዱ ሱሪያችሁን አሳጠራችሁ፣ ሱሪያችሁን አስረዘማችሁ። ስንት ሰው ነው ያለቀ? ስንቱ ሰው እስልምና ሊያስተምሩ ሲሄዱ ስንት። እኔ ብዙ ማውቀው ታሪክ አለ። ይኸውንም ተነከራችሁበት መልሳችሁ። አረብ ሲስተር ብራዘር ድረስልን። አንቺ ግም የቱርክ አለቅላቂ ቂጥ አለቅላቂ አለቅላቂ ነይ አንቺ ደግሞ ቁልቋል ነይ። አንቺ የትግሬ ቁልቋል ነይ። አንቺ ደግሞ የትግሬ ቁልቋል የወያኔ ቂጥላሽ። ሁላችሁም የራሳችሁ ቦታ አላችሁ። አንቺ ደግሞ የአረብ ገረድ ማህየብ ከአንድ እንኳን እስከ 3 ሳትማሪ አረብ ሀገር የሄድሽ እና ሳህን የምትጠርጊ ዋጋ የሌለሽ መጽሐፍ ሲያቀተሽ ኢሞጂ ትልኪያለሽ። ማህይብነትሽን ነው የሚገልጸው። ኦኬ የሚቀጥል ነ ከዚህ አክገን ስቲ አወይ ፎር ልጅ እስከምታርደኝ መሰለን እንደምታ ገራሪ ግማታ ማንን ነው የምታስፈራራው? አንተ በደነፋህና በደነፋ ቁጥር ዝም የምልህ መሰለህ? ከዚህ ለዛ ሂድና እዛ ሌላውን ኦሮሞ አስፈራራ፣ እኔን አታስፈራራኝ። አርፈህ ቁጭ በል ወደዛ። ዝምታ ነው እንደዚህ ያደረጋችሁ። እንደዚህ የታገልከው ልትሰለቅጠኝ። ህጋዊ ስትሆን ህጋዊ ትሆናለህ። ህጋዊ ካልሆንክ ክርስቲያን ሆንክ ምንም የራሴ የግለሰብ ቤት ምንም ሊሆን አይቻልም። እንዲህ እኮ ዝም በሉ። ልክ በቃ ይፈሯቸዋል መሰለኝ እነዚህ ክርስቲያኖቹ፣ ወይንም ደግሞ እነዚህ መሀል ቡና ዳርዳር ያሉት አንዳንዶቹ። አረ ዝም እንዴ! ሙስሊምነት ማስፈራራ ነው እንዴ? እናንተ ራሳችሁ እንዴት ነው የምትስሏቸው? ሰው አይደለም እንዴ? ለምንድን ነው የምንፈራቸው? መብታችን አንናገርም እንደኛ? እየተጎዳን ዝም እንበል እንዴ?
ታዲያ ምን ነው በሰሜን በአማራ ተጎዳን ትላላችሁ፣ በትግራይ ተጎዳን ትላላችሁ። በሙስሊም ለመጎዳት እያዘጋጃችሁኝ ነው። ኖ ኖ ወርክ ኖ ወርክ። ኦኬ ተከባብረን እንኖራለን። ተከባብረን እንኖራለን። የተሰማኝን የመናገር መቻለ የታገልኩትኝ የአንዱ ሃይማኖት ተጠፍጥፎ የሰው መብት ወድቆ አንዱ ብቻ ተከብሮ የሚኖርባት ኦሮሚያ ካለች በድጋሚ እንነጋገራለን ማለት ነው። አይመስላችሁም? በደንብ እንነጋገራለን። መከባበር ከሆነ መከባበር፣ ማንከባበር ከሆነ እንተያየታለን። ታዲያ ለምን እንደዛ ስለሽ ቁጭ ታደርጊያለሽ? አትናገሩ። ለምንድን አልናገርም? ስደርስብኝ እናገራለሁ። ስርዓት ይኖርም። አረብ ጠርተህ የኢትዮጵያ መንግስት እየጎዳን ነው፣ ኢትዮጵያ የሀበሻ ላንድ ናት። ማን ያለው? ውሸት ነው። ኢትዮጵያ የኩሽ ላንድ ናት። አፍሪካ የኩሽ ላንድ ናት አይደለም ኢትዮጵያ። እናንተ ለመቀጥቀጥ ዝግጁ ከሆናችሁ እኔ ለመቀጥቀጥ ዝግጁ አይደለሁም። እኔ መኖር፣ ማደግ፣ መስራት፣ መከበር ነው የምፈልገው። እናንተ የምታስተላልፉት ወሬ በሙሉ የኦሮሞንና የኦሮሞን ህዝብ የሚጎዳ የምታደርጉት ይሄ ሁላ ጫጫታ ቁጭ ብሎ ነው የሚመለከቷችሁ። ከዚያ ያጠፉናል፣ እንደ ሱዳን ያጠፉናል። ከአማራው ጋር ይተባበሩና ከትግሬው ጋር ይተባበሩና እዩዋቸው የኦሮሞ አክራሪዎችን። ታዲያ እኛ ከረርን እንዴ? እኛ እኮ አላከረርን። ልታስበሉን ነው እንዴ? በስንት በመከራ በስንት ህፃናትና ወጣት የገባውን ስልጣን ልታስበሉን? መውረጃ ጠፋ። በዚህ ሞከራችሁ አልወርድ አለ። በዚህ ሞከር አሁን በምን እናውርደውና እኛ ተቆጣጠር። ነገ ደግሞ ይሄ የሚመጣላችሁ አክራሪ ደግሞ ክርስቲያን ይመጣና ሙስሊም ወስዶ ያንጨበጭብሻል። የዛኔ ደግሞ ልትል ነው አይደለም? ከዛ እኛ ከመሀል ያጣን የፈረደበት ይሄ መሀል ሴንትራል ኦሮሚያ ከመሀል ያጣን። በዚህ በኩል ክርስቲያን ይቀጠቅጠዋል፣ በዚህ በኩል የሙስሊም አክራሪ፣ በዚህ በኩል የክርስቲያን አክራሪ ይቀጠቅጠዋል፣ በዚህ በኩል መሬት ፈላጊ፣ በዚህ በኩል ነጋዴ፣ በዚህ በኩል የማይቀጠቅጠው የለም። በቃ እኔ እኮ በጣም እኮ አንዳንዴ በጣም እኮ ነው የሚገርመኝ እኮ በቃ መሀል ላይ እንደ ድፎ ዳቦ የተቀመጠ ቢኖር ሴንትራል ኦሮሚያ ነው። ሌላውማ እናቴ መደበቂያ እንኳን ጫካ አለው። ወለጋውን ቢሆን ጫካ አለው፣ ጅማ ቢሆን ጫካ አለው፣ ኢሉባቡር ቢሆን ጫካ አለው። ይሄ ቤት ሰርታችሁ ግማሹን ሸጣችሁ የትኛው ጫካ ሄደ ነው? እንደ ኦሮሞ እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። የትኛው ጫካ ነው የሚገባው? ሸዋ ውስጥ አንደኛ ሜዳ ነው፣ እርሻ ቦታ ነው። ህዝቡ እንኳን ልደበቅ ቢል አንድና አንድ ያሉ ወደ ጎጃም ወደ ወሎ መሄድ ነው። ወሎ ደግሞ ተቀብሎ ይጠጣዋል። ወደ እናንተ ደግሞ ትጠጡታላችሁ። አይደለም በቃ ልታስበሉ ማለት ነው። መስጂድ ዲደም ሰዲ ጉያ ተኮ ከሰት ዲገመ ለፈከት ያለተቲ እስላማን ለፈከት ራ ጉርጉረ እስላማን ሲገብረውምሰ ፊልፍኔ አዲስ አበባ ከጅጅራ እስላማ ወረሲን ሰገደኒ በር ወረሲ ወጂን ሰገደኒ ወረሲ ወጂን መና መንታት ኮ ቀብደኒ በር ኑሂሚቲ በር እስላም ዲዮም ጅረን የታ ከሰት ማተራ 4 ኪሎ ዘነ ቤክ አዱኛ ከረት እስላም ዲኤኑ ሚደ ቤክ አሉል ከይር ጀረትሪን እስላምኒ ብየብራቱ ሲኒ ሰደቀታ ጅራ ኢትዮጵያት እስሜጋ ከምቱ ወሪ አመንቲ እስላማ ወረሁ ብየ አረባ ከነራ ተረዘቃ ilmaan keessa meeqa isin ergaa jiru waan isin farshoon dhuyidan ግማታሞች እንከባበር መከባበር ግድ ይላል ወልሃከበኙ አመንቲ ከነ ወሊፋከበኙ ዲርቀማ keessan tuinu kennan tuqina nun gargaarina sagales nuuf hin ta'ina nutti hin qoosina uf gahaadha ummanni islaamaa uf gahaadha ummanni islaamaa Itoophiyaattis maajoritiidha addunyaa kaarattis maajoritiidha. Sinigalera arabni ajamni muslim akul muslim gandatanitti dhalatteen hin jiru.
amantii teenya keessa. Bifa wal qooduun hin jiru, saala wal qooduun hin jiru. Nuti warri amantii islaamaa hordofu uf isin obboleewwan keenya bira tarree adiin gurraachi adiin Naayijeeriyaatii fi adiin faranjii arabni obboleewwan keenyatti beeyna. Kalimaa ashhadu Allah ilaha illallah tu waliin nu hidha. Isinii galaara. Are you understand? Keessan immoo isiniif kabanya. Amantii teenyaaf jecha abbaa fi ilma jihaada waliin bahee wal ajjeesaa ture. Seenaa qoradhaa achi deemaa. Isinii galee. No. Nagayaaf rahman isaa irratti habuu arrafamu taa'ee ilaalaa jiru. Dhaloota kanatu jaannata kajeelaa jechuudha. Argitanii salphina nu keessa jiru. Salphina nu keessa jiru argitanii yaa shabaab. Amma jaannata hin galla. Tilmaamoo keessanitti mee amma nuti warri amantii kenna isa warra amantii bira. Wallaala godhuu danda'a. Jibbarraa dhuunfana qaban godhuu danda'a dhiisa. Mee nuti warri amantii islaamaa ummanni warri amantii islaamaa hordofu nuti warri islaama ofiin jennu kuni masjiida rabbii diigamu teennee ilaalaa jirra. Quraana rabbii gubatu teennee ilaalaa jirra. Nabii rabbii nagaa rahman isaaniitti abuu teennee ilaalaa jirra. Arrafamu teennee ilaalaa jirra. Jaannata hin seenna? Hin seentanii? Mee namni jaannata seenuu jiraaf kenna? Hin jira? garuu maal goonaree hojjajjabeessu laa taqnatu min rahmatillahi. Rahmata rabbiitirra abdii hin muranu jechuudha. Sinii galee. Rabbi nu haa laaffisu. Kanaaf ani amantii feete hordofi paartii feete deeggarii ganda feetti dhaladhu waan akkasii sanirraa dubbii kiyyan jallisina. Waan akkasii sanirraa dalagaan qabu. Nama ta'uu isaa qofaan kabaja. Nama ta'uu isaa qofaan kabaja. Gaafa Oromoo taatu immoo Oromummaa keetiin si jaaladha. Waan feetetti amani amantii keeti. Yagillah nam hid. Umara koon qabu. Kiyyanaaf kabaji keessii kabaja. Paartii feete deeggara mafteen horaasee guddaa. Waan tokko sinii galee. Yoo tirfii haasoftu garuu namni ufitti si dhiisu hin jiru, namni taa'ee si ilaalu hin jiru jechuudha. Kanaaf ummanni keenya hordoftoonni amantii islaamaa hundi keessanuyyuu waan dandeettaniin hamma humna keessaniitiif sinii galee hamma humna keessaniitiif sagalee ta'aafi. Kun sagalee ta'a. Waa hundaan uummata akka ofiin ciqqina obboleewwan keenya warri amantii biraa yoo dandeettan waan kana nurraa balaaleffadhaa yoo dadhabdan afaan tirfinaa ta'ina itti dhiisa laala. Shigreella. Rakkoo miti. Nutuyyuu warri amantii islaamaa hordofu yoo callifne diin ofii rabbitu eeggata. Homaa rakkoon qabu. Isin hin barbaachisu. Nuhuyyuu nun barbaachisu. Dirqama keenya bayachuuf haasa'uuna malee nuhuu nun barbaachisu. Nun barbaachisu nuhuyyuu. Kanaaf girrigirriin uuminaa lama la tahaallu. Amantiin dawoo godhattee dhuftee waan biraa haan haasayin. Ijoolleen kee namootu ijoolleen tuulamaa wallaalaa keessa narraa qabadha. An amantiin amantuun. Dulloota as jala deemtee akkaawuntii maqaa shawaatiin banattee minaamin jettu ani ganda jibbuun qabu. Oromoon hunduu anaaf tokko. Amantiin ka dhuunfate. Oromoon hunduu anaaf tokko. Wallaalaa ganda keessanii irraa qabadha. Annama oluma utaalee amantii namaatti raawwannu yeroo biti. Maa irreecha sababaa irreecha. Sheekota meeqa wallolli? Isinii galee gaarii miti. Viidiyoo jira, barreeffama jira, ragaa sagaleetu jira bara. Kakaleessa gaafa irreeffachuu isin dhoogan irreechi irree kenna jennee isin wajjin irreeffataa turre waa hunda jira bara. Maali?
beektota keenya dura dhaabbataa turan itti amannee miti. Isin galee narraa dhowwadha. Amantiin an jibbu tokko hin jiru. Ishee golfina aziisis ustaaza tiktookii. Ara feesbuukii seenee akka waan biyya haaraa wayii dhaqee wallaale jiran. Hin wallaale. Dagadhe. Akka waan biyya haaraa wayii dhaqee wallaale. Koomentiin namaa natti mul'atu. Wanni tokko natti mul'atu. Namni na laalaa jiru hin mul'atu. Akka waan mana wayii biyya haaraa dhaqee mana ona wayii keessa taa'ee natti fakkaata. Sini galee. Wallahi. Waani wallaale. Waani wallaale. Ustaaz jedhaa jiran kunoo lammiin faatu. Ustaaza jira akkasitti. Ustaaza keessan jabeeffadha. Amma sheeka rabbii ufiiti jecha na qaraatisu barbaada. Baatii jaa keessatti haafizul qur'aan hin ta'e durriyyee asirraa dannaftu tana qayyachuu barbaada. Tume. Ani gaafa haafizul qur'aan hin ta'e diin rabbii qomatti galfadhe akka sheekotaa kana taa'e isin hin laalu. Morma irraa darba. Durriyyee as gubbaa dannaftu dhiiraaf dhalaa asirraa dannaftu jihaada itti ba'udha. Morma keessa irraa darba. Baatii jaa qofa qabdan. Du'aayi naa godha. Akka diin rabbii naa galu du'aayi naa godha hundi keessa. Baatii jaan kana sirritti qara'a. Haafizul qur'aan ta'ee isin gaafa an eebbifamee gabbaye takkaa ta'e haadha faaxeetirraa eegala. Kaayirorraa eegala jechuudha. Takkittiin isii dandafnan daabboo yookaan qucci bidiggii hojjettu kana seefii bitadhee irraa mura gadi. Irraa gaffattu. Amma warri qaqallaan bar as baheen dannasu hin saalfata. Warri qaqallaan hin saalfata bar as baheen dannasu. As baheen dannasu bar warri qaqallaan. Maali waan akkana godhun qabu. Waan akkana godhun qabu. Maafi? Sini galee akkasi. Warri mootu Oromummaan qilaasee feetan Oromummaan eenyummaa keenya. Mallattoo. Mallattoodha. Anama kaleessa ustaazni keessan guddaan kun jechuudha. Ustaazni keessan guddaan kun kaleessa yeroo akkasitti waalli himee boo'ee isin boochisu alaabaa tana ofirraa qaba jechuudha. Eenyummaa kiyya. Amantiin immoo lubbuu kiyya ruuhii wadamii. Akkasitti fudha. Oromummaan nuuf paaspoortiidha. Sittiziinii amma fakkeenyaaf iluun amma as jala jira sittiziinii Ameerikaati. Ameerikaawii maal inni amma ila fakkeenya isinitti hima. Ka timirti naxaa naachuu እናንተ ሽግራችሁ ani dhuguma waggaa 27 isinii baradhe yeroo tokko. Waggaa 27 baguma isinii baradhe yeroo tokko. Isinitti himan. Waa'ee Oromummaa fi Islaamummaa kana isinitti himan. For example amma diyaaspooraan biyya faranjii jiru warra akka iluu kuni sittiziina. Kana jechuun maal jechuudha? Waraqaa Ameerikaa qaban, paaspoortii Ameerikaa qaban. Lammummaan isaanii Itoophiyaadha. Sabaan Oromoodha. Kanaaf Oromummaan eenyummaa kenna. Oromummaan qabriin wajjin seenu. Are you understand? Sini galeeram. Masjiidni Rabbii diigamu, Quraanni Rabbii gubatu. Nu arrabsitu nurraa dhoogga. Dhiisaa jedhan. Uf geenamti. Gargaarsa nama tokkoon barbaannu. Hin barbaannu. Ofirraa dhoggina. Hamtuu nutti dhufe hunda ofirraa dhoggina. Gammee ka'u jirta. Isinii galee. Amma isinii galaaraa. Amma namni modiitara qabu jala jiru amma nama 1700 kana jala ijoolleen modiitara qaban hin jirani. Maaliif shayxaanota jalaan dhabaman goone? Ustaaza akkatti isin jala arrabsaa jiraniif. Ustaaz Ahmad maal jedha? Indee nama sheekatu hordofaa jira. Ustaaza narraa goraa narraa dhoorgaa. Allahu akbar. Hagan akkatti haasawuun kan nama sheekatu jala jira. Ustaaza na qaraatisa amma daawwaa deemaa nama. Silaa biyya baqaa ta'a biyya dalagaan qabu waan amma karaa eettiniin deemee daawwaa uummata kana qajeelchuu barbaada.
nuti shabaaba jaannataa ta'uu barbaanna. Warra guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshi jala dhaabaturraa tokko ta'uu barbaada. Bakka adaam gayaara fataa jedheera. Fataa jennee wanni nu hafe maaltu jira? Akka namittiin takka baatu jaarsa walloltee sarguunim dagguunim kufuunim አይቻለሁ ከአሁን በኋላ በሺር በቃኝ የተነምት ይለቀ ጃርስ ኦፊ ጃርስ መቃም በሺር ይጀራማ ወሎልተ ሁሉም ነገር በቃኝ አከዚ አገሬራ ቲክታክ ያራት ጫፈሬራ ዋን እንደ ጎኔራ ዋናም ጎኔራ ሚዲያ ከረት ኡምሪ ለዳቺ ነው ደማራም ያማ ተውበኔ ዲሊ ድራኒ ሁንዳ አማ አናፍ አብዱዘን ማሪያታ ኦለ so shekoni ta'an dafne rabbi kara rabbi kenna debine hunda kesan duro jannata galu barban nafsu li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillahi kana qur'ana rabbi tuya nda malta nutiyo qarawle banne bar bakka shekoni da'wat gotu debne dagefan shekara dalanne zari jahila ran dalanne بيكوا بالله سوما أرجو وانتكم بديدة وصو بيكوا بالله سمله والله لا يمكن أمانتي تيجي جبهة سنتين فكاتين no never ever كذا نوع رسول حديث سنتين ما سن أرسل نجاره ما لي سنتين كم والله لما نما ثاني ما وري نما أرسل كون دورك أكرا وان بدالا لامه يوم كراود أبدانيو نما كراي أجيفتا واي بوليتيكا هذا وبربادو هذا ورا واي بوليتيكا كنا ساينسي كره دغيفت جيري جما واز ما تفوسي فايدا دك بكواي امانتي تياثر دك بكواي سياسه تياثر دك قلبي تكن دغيفت قلبي تكن دغيفت هذا اني ما اني جت وغافت يونامني وازنجره وفرا امانسيت اشي طالوني ما كنا كثيمتك سيركي هم بتاتا داتا هم قوتتا آبي قبوفتا تيك توكي جري برباري بوفتا غافا كتاتي ترين كما قوتر طلوب جري لايبي سير وانا ثاهم بيكو بكا ديمون بيكو بكا إراكا هم بيكو This is crazy نتكون على crazy تاني بر نمني وان إراكا إذي بكا ديمو وان إراكا bakka ka'eefi bakka deemuun beene bakka hedduun beene kun maraatadha. You are crazy. Amma asliin gaafa dura gara miidiyaa kanatti dhuftu akkanatti hin dhufu. Maqaan tasaadaabii na barkuutu. Yeroo san maaliif arraba babbareedaa nama arrabsaa ture. Maaliif nama uf barsiisufi. An nama sheekaa wayii gaafadhe nama sheekaa guddaa nama amma jiru. Ragaawwan gurguddaan namni jaalatu yoo gabbaa'ee waan fedhe minnaafuu barbaade durriyyee akka anaa sodaata. Beekat waa arrabsina bar. Beekan lolla bar. Isini galee beekati bar. Waan namni gurguddaan dubbachuu hin dandeenye isaan keessaa dubbannee keessaa buqqifna bar. Isini galee amma isini galaara. Beekaa maraataa uffakkeessina malee maraataa miti. بيكا والله أفكر مالي والله لا متي ورا سرجو أنا كأثليتي no أنا أبيجا كواميك هذا هو بربادو ميكا جالسا أكو مغندازي تيرو غندانو والأربسن نما غرغودا ميكا تكارسي أربسو بربادو صداته جالسا ما غربان غراجسون إسا دوغربي أنا أف بيكا ميزانك يمان من دونكو إراسة ماغلي جرين أم بريفما كيا كيسان نما إرجع بالبلان وفي متى سنبر فالا نمام بسين أكربي تتلالتن أرومون قوتون جالت أفلا جريتنين وجولة إبيبتي إرجع بالبلان كاي بريفما كيا نما كتير سكرين شوتي كما because نما ثوان جالت أوف بريفما كيا نمني أنجالت نمني أرومون قوتون جالت وري أبي يدقر ومتنسى كاتسيسا والله أنا ما كذيتي
maaliif yoo ammaxxanse maaliif amma rakkoon Oromoo sinitti rakkoon Oromoo tokko uffatatti amana. Aan amma Oromoon amanuuf waan an jedhe godhuuf suufa uffadhee ministirii uffadhee shittoo $500 bitadhee makiinaa bareeda bitadhee biyya bareedduu minaamin jiraachuu mana bareedaa keessa galuu minaamin ummanni keenya rakkoon tokkoffaan jechuun rakkoon akkatti mootummaa dhufaa darbaa nu tuffachiise Oromoo yaadatti amanu. Qaama uffata mallaqa borcii makiinaa biyya jirtu sanitti amanana. Miidiyaa kanarra akka raayyootti jalaa kufuu haxoonee asin kennan. Gizee waa haasofnee namni iyyu waan dhufi yaadnu kana barreessinee nama erginee itti saahiboomne. Anamma namni anaan saahiban taane jiru. Deeggartoonni abiyyi gurguddoon anaan saahiba. Deeggartoonni kaafaa gurguddoon anaan saahiba. Deeggartoonni abaa gurguddoon anaan saahiba. Wallaala asirraa hau jedhu karaa miti. Ndazii ereen warri deeggaraa kanneen jechuudha durdura akka namaatti ilaala. Amma ana biratti deeggaraa ana biratti buchillaa. Miseensota baana buchillaa. Deeggaraa taate maasliin deeggaramee qabu. Bar nama yoo ati hamaa kiyya dubbatte wajjeesuu barbaadu jira. Akkanuma rabbiin jaalala kiyya kana onne keessa darbe anuma isin walaalan laaltan kana beektu hin beektani kana. Ila warri waa deeggaru kun ijumaa gurra qabatee waa deeggara. Laalee waa hunda rabbilese. La amma ana biratti paartiin an deeggaru tokko hin jiru. Dhaabni an deeggaru tokko hin jiru. Tokko isaa. Miseensa dhaaba kamiiyyuu miti. Raasuun yechaalku nama waggaa 27 barate doktorii waan itti amane dubbatu. Waan itti amane irraan deebine. Asiin naqaltaami asiin natti fitta malee waan itti amane irraan dubbatu. Irraa hin deebu. Homa feete yoo ati fitte. Homa feete. Sammuun kiyya fudhannaan fudhate na deebisuu hin dandeettu. Kanaaf ragaa tokko. Ragaa sadii isinitti hima kanaaf ragaan. Tokkoffaa gaafa Kamaal Galchuu makkatti qabame. OMN gabaasuu dide. Namni hundi OMN Jowaariin sodaatu. Gizee anasi Jowaariif OMN keessatti muddu yommuu san fiigaa boola dirree xiyyaaraa dhaqanii gabaasan. Takka jira. Takka. Abbaa mafara sodaatu handu garatti. Kamaal gaafa qabame jechuudha. Akkana jechuun yeroo sanitti kawaawoo ta'e miti kawaawoo mukkafaa maanni waan inni ture tokko dhaaba isaa. Gaaf kiyaar faanti qabamte jechuudha. Yaadattanii gaaf kiyaarii namichi wayii Awurooppaa kana intala kenna intala bareedduu takka. Intala isaa illee kiyaarii fuune kawaawoo. Yaadattanii kawaawoo. Yeroo sanii OMN Jowaariin namni cimbisitti jechuudha. Gizee hanga baay'ee qabiin qabda. Fid jedhuun yommuu isaan fiiganii booledha Kamaaliin gabaatan takka jira. Gaafii gaafannaa deebii arganna hin cal'ifna gaafachuun immootu jibbuu miti. Balleessuu miti mormuun takka jira. Lammata akka mootuu girri salleen sodaanne dheengadda yeroo diyaaspooraan keenya gabbaa'ee wayyaanee wajjin hiriira bahu Abiyyi majibbu kana Abiyyi Geetaachoo Aradaatirra Abiyyi naa wayyaa EPP miti Minilikii miti waan fedhe haa ta'u. Gaafa dhufu dhaloonni dhufu itti saalfata. Tigreen tokkoof Oromoon tokko walloltee Tigreen Oromoo ajjeeserra Oromoo jallataa tokkotu Tigree ajjeese. An gammachuun kiyyaa yoo Abiyyi Geetaachoo injifate malee yoo Geetaachoon Abiyyi injifate miti. Never ever jallataa fareelee ta'u Oromoodha jedhe gabbaa'ee kophaa kiyya. Girisaatti koo nyaawu jedheetuma callisee hamma hundi deeggaraatuma jira. This is true. Waalaikum salam jam. Dhugara dhaabbattee waa deeggartaa jechuudha. Gaafas IPP ta'e miti yaadha. IPP ta'e miti nama hunda keessa namni hundi. Ijoolleen biltiqinnaa viidiyoo kiiqirtaa fi achi oofti deeggartoonni kaafaa'ootiif abaa'oo gurra qabatee natti iyya bitamtu jedhee. An bitamee miti. Dhugaanatti fakkaatetu akkasi. Boru ilmoo tiyyaa akka jaarraa nu jiru kanatti saalfattu waan hin barbaanneef akkas jedhee jechuudha.